Tu ah, bunyi ijuk kali ah. Oh, wah, padang lauik ah. Cuma, baa ko baban lauik dah. Ah, itu keko tiap hari sajo. Daki lah. Ih, mangaia den nah. Mandaki ka ma, mandaki ka? Iyo, jak pagi mangaia dak ado dapek doh. Itu pi, samo basawo tu. Iko ko ka Japang si siko mah, pawe, Pak Kalui. Tilan banyak siko mah. Tilan. Tiap hari kalau iko. Mandaki lah. Mandaki ka ma? Mandaki, mandaki, refreshing utak tu dah. Iko keko se nampak. Daki. Tabek lapau, tabek lapau, tabek lapau tu satiap hari. Daki tu dak bisa mangaia sinan. Ado tabek dah tu. Tabek. Ma ado tabek di Kawah Berjujur namonyo. Hah? Kawah Berjujur. Ya. Ya, bisa mancang tu. Nak bah, ya. Deh, tu abak sen dulu, bai. Bawa kodok ka Panjul ka. Itu kini lah jam bara hari ka. Yo, tamui ente lu. Yo, bisuak bae, dak kini sakali. Oh, bisuak bae. Bisuak bae. Deh. Nah, awak tamui dulu. Deh. Lah, lah. Lah ka mancang satiap hari. Dapek ndak? Iyo, betul. Ujung-ujung batangguak yo mah. Baru punyo makan umpan tu lah baban lah kubang. Lah, lah, nah, lah. Ndak mau kalah den dah. Bang, indak lah, lah mati mua nah. Yang gali main dok. Ni gali main. Ndak nak taketu lah jalan. Nak taketu jalan yang, nak taketu jalan yang eleh. Namuah main ketu tu. Ni ah, den tigo langkah mati ang den buek kini ni. Malah aduh main ko tigo langkah mati kah? Ang caliak salah. Ah, kubah jalan den ko diang. Tigo langkah mati, den balah baguru tigo langkah mati. Den talengah ang sembuah, ang sembuah san laju den. Yo pi kalah. Pi, sekak. Yo sekak ndak si gali lai dah. Ku harus luruh den mancaliak kang lai mah. Namun tigo langkah ang main dek dok. Balah tu kan iyo tigo keko ha, bisa nah. Ang ka main dak gah lamo nah pikia. Eh, saba lu ha. Namo ketu jalan kudo deh. Ba kudo jalan tu. Jalan kudo deh L. Kan L, ha, ha. L, ha. Kan L deh. Tu Z nah. Jadi capan-capan catur ko, ha, sagalo ka barunguan mah. Wih, lu. Den kudo lah den jalan. Jadi iyo. Ndak, ambiak sampai kudo kamari. Iyo, iyo. Itan ka itan nak muah ndak? Ambiak tu nyo nak rencong lah. Ha. Alai. Skak. Skak. Skak mat. Kalah dah mua nah. Alun lai. Alun bae lai. Ang sasak dek mah. Alah kalah dah mua nah. Ni beko lu ado ciek lai lah nah. Ah, ciek, ciek lai, lai ka ma lai. Panjang lai nah, Yang. Ah, kalah ang gali main dok. Gali balah den ka manggali main. Bacakak jang waduh lai ko den ka apo? Ah, beko den ka ado rancana jo Mak Ipin ah. Ka pai mandaki wak dah. Mandaki ka Gunuang Marapi lah. Iyo. Den kalah main di Riu. Iyo, ah, main lah. Nah, beko lah main awak ka mandaki. Iyo, awak mandaki kini. Tolong Godok cari peralatan sudah untuk mandaki. Nah. Hah? Pai mandaki awak lah. Cari pariuak, cari tenda, cari tali. Ha, tu Godok tu. Pangka mak, ladiang. Iyo. Iyo, inyo sado. Bagi tugas, Pak. Oh, bagi tugas, Pak. Iyo, tapi inyo sado. Iyo. Bagi tugas, pi den sado. Yo, kami mamikir. Awak lai cukuik peralatan awak di rumah, kami ko nyo ndak ado peralatan, cik. Iyo. Den kan bapikir payah dang. Ha, bilok pai. Dah yo lah lamo lah, den yo nak pai mandaki nah kini mah, bilok pai. Kalau jadwal lah si Rio. Iyo. Bilo? Bisuak pai kali. Bisuak pai. Iyo. Bisuak jam 6 awak lah standby tu ah. Jam 6 pagi? Iyo, berarti jam 4 parak siang peralatan tu lah mulai dicari tu. Lah. Deh, deh, deh. Lai talok diangok sorang-sorang pai mandaki. Ku 2 meter jalan lah mambuh lah. Ndak, ka pai dah, ndak? Pai mandaki? Yo? Iyo. Iyo. Tanyo lo, oke. Lai, pai lah. Ndak takana daki Talang lo. Lai. Singgalang, Marapi, Kerinci, ndak takana lo. Iyo. Itu, diulang tu baliak. Kama naiak gunuang ah kini kah? Ini apo? Gunuang Sangguh di Payakumbuah. Gunuang Sangguh. Marapi tu ma ni kah? Ah, Marapi, Marapi lah, yo. Ndak jaleh gunuang nan ka di apo nan, nan ka didaki tu. Kena Gunuang Sangguh Payakumbuah tu gunuang tertinggi di Payakumbuah nah. Di Payakumbuah, iyo. Iyo. Lai ndak balari sen katel tibo langsuang, mandaki tu bawa bapaluah die tu ah. Itu bukik namo tu, itu bukik. Bawa cewek sen nak? Hah? Bawa cewek sen. Eh, ni bawa cewek, cewek, nak pai, nak, tak. Hah? Ndak, ndak bawa pai tu. Yo tu sia lo beko nak masak-masak apo di ateh ko? Sia beko? Ndak, ndak pai, ndak. Hah? Bawa cewek ndak pai. Bado? Ndak itu lah. Hah? Bawa se bini surang. Eh. Inyak alun bini ke dah. Tengah perasaannyo. Mak lah bini tu. Kanai, kanai perasaannyo beko. Dia nyo ditanyo. Ndak buliah bawa cewek dah? Ndak, ndak, bawa cewek ndak pai dah. Ndak, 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 oke lah. Ayolah, berarti kalau jaleh tu ah, bagi tugas yo ah. Iyo, nah, bagi tugas. Pokok peralatan godok sado. Iyo, sado lah keperluan. Foto barasiah sado lah. Iyo. Den bos tu buat lah. Iyo, ndak. Godok sado. Godok. Godok bos. Ah, den alun kalah main godok den ah. Tadi ah. Bisuak di puncak gunuang ulang main liak. Iyo, ulang main liak. Ko lawan barek suah. Iyo. Di gunuang sa main catur suak lai. Di gunuang sa main suak lai. Di barangkek bisuak jam 6. Jam 6 awak barangkek sakali. Awak jo bus kate. Ngumpul di ma siko? Ngumpul di posko di ateh, ka rumah Sinuk. Jauah nah. Jauah, siko lah, siko lah nak. Siko ngumpul siak. Siko kan? Ah, deh. Siko lah. Siko ngumpul jam 6 lah. Awak jo bus mah ka kaki apo tu? Ah, jadi aman lah. Pagi kah? Kalau masalah kaki gunuang tu mah ado bus dah. Ah, yo, jalan je lah. Bajalan urang mandaki, pai jo bus lah kin. Oh, tu pai jalan-jalan, pai raun-raun nak kalau jo bus tu. Aduh, kin. Bus. Kok tahu jo bus pai ngawak pai ka gunuang, ambo tenda ah, gai. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Lah, jam 6 siang ah lah. Jam 6 pagi ah. Pagi. Iyo, iyo. Ah. Lah, lah jago deh, lalok deh. Kalau nan jago, suak kecek nan jago. Nah. Kalau nan jago, nyo baco nyo mangecek. Nyo nan jago. Nyo mangecek surang nyo, nyo acok manggigau kalau lalok. Iyo, nan jago tu dijagoan ko. Nak. Iyo. Iyo, dijago, ko suruah anak ko jago. Iyo. Eh, pai lah. Pai ma lai? Tu manga siko lai? Pai ma lai? Pai mancari peralatan. Iyo, mancari peralatan lai. Kami pikia lo nan lain ko, anak kami pikia. Iyo. Baa caro kateh bisuak, yo. Kami pikia lo, yo. Iyo. Pai lai, lai. Den nan tingga, Dok. Piak duo, ding. Di pela kawan, di pela. Hai. Iyo, lapas godok tu, lapas untuak peralatan tu lah, kupas. Iyo. Tenda inyo tu. Ibo. Kapak inyo, alai. Iyo, pokok awak bawa badan, San. Iyo. Bawa badan, baju. Ah, pariuak inyo tu. Pokok sado di godok. Inyo ahli bidang itu. Iyo tu. Makonyo awak ajak. Ndak takana dulu waktu mandaki Tulang Mau di apo, Pasaman. Ah, inyo nan mangkek tenda kateh surang mah. Iyo, iyo. Ah, awak malenggang sabalakang ndak takana lo. Ah. Ndak takana, kaciak waktu tu. Iyo, kaciak. Mau satahun kalau ndak salah. Ah, aku soal pitih lah, Mak. Ni pitih mah mana lah, angkek tangan sakali nah, aku pitih wah. Mangkonyo itu guno si Godok. Inyo kasado. Aturan ka maupah awak kateh, ndak maupah. Itu cak dia jalan gini. Tapi kalau masalah tanago, atau yo kurang den lah. Tolong den ka Mak. Ih, samo indak. Indak, yo, boh. Eh, tapi kan bapikia, babayo hebat den bapikia. Ya, kalau mindsetnyo Godok tu rancaknyo. Cuman ambo bisuak ambo anak lah. Yo mandaki wak namak je ambo lah, anak lai. Masuk se ka urang Godok tu. Ciek se lah. Lai ka mungkin. Anak mak masih dalam karuang tu. Kan di lubang. Kalau ndak di lubang tu ndak barangok ah. Bagai se mak, mak cuma bawa anak lah, awak-awak se lah pai. Anak tinggal lah rumah. Ha, iyolah. Mau pulang tu lah. Nah. Hah? Pulang tu lah. Tu awak persiapkan dulu apo, baju-baju nan ka dibawa bisuak. Ndak mungkin baju iko sana. Kecek awak pai ceramah urang. Jananan nak. Iyo, jananan lah kumpua tu nah. Ayo lah. Iyo. Ah, tu nah. Tu buliah bawa anak. Sampiri ni, sampiri. Udah tingga lah, eh. Ladiang apo sagalo macam lah sudah. Ma lah no urang ko, janji jam 6 ko ari lah nak jam 11 lah leh. Ndak antah lah dari. Bia ciek-ciek alah. Ah, jaleh. Sado nak ka Sincaga san, Yang. Sado nak buliah san. Sado nak buliah manga? Buliah sampai dek amak den dah. Hah? Waduh. Dah, den ndak lah mangarati dia. Den lah harok ka pai nah. Deh. Agak lah pai nah. Kali-kali pai. Lai anak amak yang. Ini lah anak mami, anak mama, nak lah bawa. Tuan tu ndak pai kini dah. Ya, antah nak pai mah, Dok. Larok den aja. Ndak pai ndak lah. Ya lah, tigo pai lah mo tu. Aduh, kareh ati ang ndak mau den tiak alah. Ni wah lah, pi ndak buleh lah mak dah, dah. Ya, tolong lah den, Dok, ang kicek lah ka amak den tu, gai. Mambanan ka balau. Nah, wah, den telepon marah nomor mak dah. Tu ah. Tingga anda ni ah. Mengkek. Halo, assalamualaikum, Mak. Ko Mak Anjul kah? Iyo ko godok, wan ndak buliah Panjul pai, Mak. Ah? Indak, indak lah. Indak, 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 den bawa dah. Indak lah. Mak, assalamualaikum. Baca mak den, Dok. Pamariah baa lah mak lah. Mariah baa kah? Yang gagal lah anak den lai, nak ka pai mandaki, yang deh, cik. Eh, itu nan den takuik nah, ya. Apa tu? Gitu, cik, tu ka den, ya. Hah? Mati karancak lah, mah. Dodong karajo, mah. Den pai se lah, yang. Yo lah, wah, batigo lah den pai lai. Ambo lah nyambu ko deh. Deh, deh, deh. Nyambu monyet. Yo monyet, monyet lah, manga ketung lah, caliak ka den dah. Ka mantiak bariak lah, den mampak memang. Yolah. Lah. Ha. Baca lu yang, eh. Ah, je. Dia nak pai yang. Jan pai lah, lai. Den lah kanai lah. Apo dah mak dah kah? Nak mempertahankan den tiak lah deh. Lapeh baban ciek. Cak nak pai kan. Sagalo nak duo, pitih nak duo, nak duo. Nak pai lah nah. Jadi, jadi, jadi. Eh, Dok. Ndak jadi ni pai, Dok. Baru? Ini ado arisan ibu-ibu ah, den suruah dek bini den. Deh, ande arisan ibu-ibu mah jadi balam gah. Pai je lah awak, suruah salah bini tu. Tu, jo ladiang lah, jo ladiang tu. Lah, ande ka pai tu. Lah, pulang dulu yo. Deh, ande. Mati den bako, Dok, mati den bako. Yo. Takuik jo bini, jo bini takuik, oto lah bagak sen dari bini. Duo lah padek nah janji patang. Tingga se ni pai duo jo boyok ni. Ni boyok tu baban. Nan pandai siak lah. Mantap sapatu mah. Mantap sapatu. Bagok mandeko sampai mandaki kah? Ndak binen bantai tadi, ndak pai ding ni jadi ni. Hah? Bantai jauah di pirang kurban di masajik. Eh, ande tu ndak pai mandaki ni dah. Ndak pai ding ni, mau dulu siang ni mah, apa pai leh? Eh, ande apa dulu lah siap sadu ha. Cuma Ipin kan tu dah, Panjul. Yo nyo ndak lah bisa pai dah. Itu baliak tu mantai ah. Mantai. Eh, pulang mantai sak pai duo ko. Ndak bisa tu duo lai, jauah ka di mantai nah, Dok. Deh. Antri di balakang. Ndak ado urang nan ka pai mamantai tu, ustaz ko ah, kok sinan lah mamantai. Iyolah, itu ustaz tukang mantai, tukang mancing kaki. Tukang mancing kaki jawi tu, mamampu ko, manyimbek ko, tu den tukang mancing. Dah pai ni ko. Yang salah, pailah. Deh, deh. Ah, salah. Pai surang lu. Pai, pai apo lu? Pai caliak, gunuang tu lu. Den bisuak lah pai. Bantai lu mah. Ah, nak dapek kupon ndak? Ndak ado dapek kupon, eh, mak den, eh. Oh, mak dapek kupon. Yo. Bantai dulu, yo. Deh, deh. Soalnyo pai lah, sadu lah banyak be pitih den, nyak den tu. Urang nak dulu pai surang lah. Jadi, jadi, lai ka pai arisan lagi lah, jadi. Ni ah, den tigo langkah mati ang den buek kini ni. Malah aduh main ko tigo langkah mati kah? Ang caliak salah. Ah, kubah jalan den ko diang. Tigo langkah mati, den balah baguru tigo langkah mati. Den talengah, ang sembuah, ang sembuah san laju den. Iyo, dari den talengah tu. Iyo. Jadi, iyo. Ndak ameh sampai kudo kamari, iyo. Itan ka itan, ndak amuah, ndak. Ni, aduh, ni nak rencong ni. Ah. Alai. Dah luruih, Mak Ina. Jangan ngalih tu lah. Ah, je kolah lai. Nak kalah namo nah. Ha, baduo sang basiarak je lai. Baduo lah, baduo sang basiarak je. Baduo je mepeng lai nah. Lai ndak balari sen katel tibo nan suang mandaki tu bawa bapaluah dia tu ah. Itu bukik namo tu, tu bukik. Bawa cewek apa? Dia boleh bawa cewek. Bawa cewek apa? Laki. Ada mau cewek apa deh? Ha? Dia nak apa deh? Ah. Bah tu. Itu cara mamasak-masak beko dia pun tu. Ni kau mau cewek anda nak apa deh? Iya, iya. Ah, inyo nan mamangkek tenda kateh surang mah. Iya, iya. Awak malenggang tu balakang dak takana lo. Ha. Tak kana lah, kacik waktu tu. Iya, kacik. Mau setahun kalau nggak salah. Setahun mandaki. Setahun umur, setahun umur mandaki. Ah, aku soal pitih lah, Mak. Ni pitih mah mana lah, angkek tangan sakali nah, aku pitih wah. Mangkonyo itu guno si Kodok. Inyo kasado. Aturan ka maupah, awak kateh tu ndak upah. Iyo, iyo, iyo. Den kok masalah pitih angkek tangan, tapi kalau masalah tanago, wah, tu yo agak kurang aja nah. Sungguh kalau ka ado tanago. Ndak ado jalan. Pitih ndak, tanago indak. Ndak, yo, Bang. Tapi kan bapikia, babayo hebat dari bapikia. Ya, kalau mindsetnyo Kodok tu rancak. Cuma ambo bisuak ambo anak lah. Iyo. Masuak teh ka Lo bawa anak. Gila. Action. Cuman bisuak ambo anak lah. Salah agak sakali. Mareh baa kah? Yang gagal lah anak deh, lai, dak ka pai mandaki, yang deh, cek. Itu nan den takuik nah, ya. Den alun jadi sampai den mangecek lah tibo palapi kaki den, ya. Mati karancak lah, mai. Itu gagah lah. Lah, lah, oke. Lah. Jadi, jadi, jadi. Dah rapek dah kito guno dah. Sorry, Mak. Nah. Dari siko sa. Masuk siko, ya? Ya. Janji pihak ko aja patang. Baduo sen sampai jo boyok lai. Leh nyo nan baban. Leh den ka makuak saduo. Ni ka manumpang ni tu. Lagak deh. Pandai siak lah. Mantap sapatu mah. Mantap sapatu. Bagus bali kusen sampai mandaki kah? Pijin bantai kini ah. Kurban. Bila mantai. Untuak kayu bana lah. Anda paduli angku lah siap saduo, ha. Cuma Ipin kan tu dah, Panjul. Yo, nyo ndak lah bisa pai dah. Itu baliak tu mantai ah. Mantai. Pulang mantai siap pai duo ko. Aduh, duo jawi ni kada mantai nah. Manunggu antri kini nah, jawi kada mantai. Ya.